Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Aso bwana ati ndi akansala Adunia Frank bwana ndingowapasa 1 minute amambala kuti akupaseni imoni ndi DPP oye. Chala mwamba DPP oye, DPP oye, a Professor Sabila Mutarika oye, Mai Mutarika oye, Chipani Chogoma oye, Chipani Chachimanga oye. Njala ikutatu basi kubera kwa Professor eti njala yatha zimo kwambiri. Bwana komanso pali akansala Adunia Frank mundilole 1 minute bwana angopanga DPP oye. DPP oye! DPP oye! Boma lotetsa njala! Anthu nyengo imene samagona ndi njala! Koma pano tikufinyika bwana! Ndero fedzi wala tulino libwerera mbuyo ngati imene lidali likale! Tikhala ndithazi! Pano ndife anthu onyenchera! Chifukwa tikudya kamodzi pa tsiku! Chifukwa chakudula kwa zinthu! Ndipo ndikuyima pano ndine Adunia Frank amene ndinayimira kupemba wodi napanga chitsazo kuyimira disability. Ndipo kwapembako ndine ndekha amene naonetsa chitsazo kulimba mtima kuyimira kukansala kupemba wadi. Ndicho linga choti ndidzathetsa umphawi wa zime anzanga ndi anthu anzanga a disability. Zikomo bwana ndiyankhula lisunge nthawi. Zikomo manja mwawo akansala bwana kuno analiko kuno posachedwa pachakwera anayima pano bwana anthu less than 100 bwana tikamati inu mukunyamula boma litayambe kumuchosa chakwera ndi Central Region bwana. DPP waye bwana nimafuna ningoti maulemu onse akhale malo mwake. Taona pale SCG, taona pale Asaonda, makomiti onse, Central Region onse, mulandire ulemu wanu takuthokozani. Bwana nthawi ino mundilole ndi apasa Vice President anu Honorable Gangata kuti akuzuseni bwana mulankhule kwa anthu bwanu bwana. Zikomo kwambiri Honorable Gangata. Chala mwamba DPP woye. Tufuna atata lowe mboma eti. Katundu azigulika eti. Njala ite eti. Ndiye kuti ziteke tukuyena tikaziwe mavotedwe. Tikakafika kwa vota tisakayang'ane pena palipose koma pamene pali chimanga. Pali chimanga pali adadi pali ndani. Tikaka ife odziwa kulemba. Tikakafika tikangoti chani chochongacho chisakadutse mpokosi chisakapitirire tagwirizana eti. Ife osaziwa kulemba tikangoti chani komanso kwa ena amene tinasowetsa zovotera zathu tipitebe kumalo olembetsera ndipo tikavota. DPP woye. Lero ni mawadzi kuna mizani ngati zinthu zili bwino zafetereza ndi zina akukuna mizani akungofuna mavoti anu. DPP woye. Zikomo kwambiri bwana maulemu onse akhale mmalo anangoti tiphunzitse anthu mavotedwe. Zikomo kwambiri. DPP woye. Professor Sabila Mutarika woye. Ulemu kwa president atu Professor Sabila Mutarika amene pa 6 September pano mukuinanso ngati president wa dziko lino la Malawi. Ulemu kwa mayi athu okondedwa Professor Gertrude Mutarika mulandire ulemu wanu zomwe kwambiri amayi zikomo. DPP woye. A president
pano tafika pano pachipoka pamene aboma lolamulani abwera anthu amene pa shopuwo achuluka. DPP oye! Ndikunama amene akupeleka sapoti kwa adadi chala mwamba adzionere chala mwamba. A president amanama anthu aja amaona ngati kuti bomale adzakhala kwanamiza Amalawi mpaka kale, koma ayi Amalawi awakana. Anakhala pano 5 minutes nkutembenuka kumapita sizinatheke iyayi. A president kunoko mavoto onse akuna kusalima chipoka ndi anu. Ndipo anthu awa president akupepesa zimene anapanga 2020 kuchokesani mboma chifukwa sankadziwa kuti akupanga chani iyayi. A president anthu awa akuona kuchedwa pa 16 September kuti asinthe boma. A president anthu awa akuti amangaso mistake iyayi, koma akuyeni mapana president. DPP oye! A president maona mashoda MP pano alimba mtima kuyimira kuno kusalima chipanja DPP, ndipo mashoda MP amenewa awinaso chifani support ochuluka kwambiri kuno kusalima. A president monga ndinu president wachikondi amene mmafunanso ivi anthu aulumali mmanemekeza khadwa limenelo. Nditakufunsana president kuti ndi kansala wa ulumali mnandiuza kuti VP kansala amene ayime kuyimira anthu onse anzake opunduka kuti amene ngati kansala wa ulumali azizatenga chithandizo kuthandiza anzake onse olumala ndi amene omwe anapa ya president. DPP oye! A president Mulungu ndi wachikondi wakusungani ndi moyo fika tsiku la lero kuti anthu amenewa mwapulumutse. Ukanama sikumachedwa kucha ndibodza. Adanama koma kwachera akufuna kuti 2016 afuna kuti pa 6 September pakhale 2030 safuna kuti ikhale next week yayi chifukwa kudziwa kuti na bwana mawina kale. Kotero kuti a president mmene ifere kugentchera wa Central Region pano ndi mmene anthu akunenera sangavutelenso Malawi Congress Party iyayi. A president amandikozanso pasalima paja kunena kuti amangova modutsa kana manifesto makamaka nkhani ya maphunziro aulere mwatsikimizire pano chifukwa pasalima paja akuti sinatsikimizire iyayi. Ndi a president anthu amenewo mwatsikimizire komanso uthenga umenewu ndiyeni kusalimanso ufikanso pokuti inu siwakutambasula zambiri iyayi koma za maphunziro aulere ndi zoonadi ndi zina zambiri a presidentiwa afotokoza okha. Ndi mawu amene a president ponitendo wautali anthu omwe ayankhula a president mwasangala poona kuti anzathu atambala anabwera pano anthu sanapeze iyayi. Pamene akudada akuyimirira chala mwamba chala mwamba. Apita la pecha loya. Apita loya. Kuchikula wimine. Apita la pecha loya. Apita loya. Kuchikula wimine. DPP oye. DPP oye. Chipoka oye! Mambani Masadonse oye! Tonse oye! Moli nonse! Moli bwanji! Ine ndi bwino kwambiri! Ine ndosangala kwambiri! Kubwera kuno kuchipoka. Anthu yonse ndikabwera kuno mandandira mwachikondi mwachibale
ndikuuliza kwambiri mupitirize ubale umenewu. Ndikuona nkhope zosangala kwambiri choncho. Inenso ndiosangala kwambiri. Ndikudziwa kuti munandisowa. Munandisowa? Osanamiza tuya. Koma inenso nakuswani koopsa kwambiri. DPP oye! Ndiye ndipeleke ulemu kwa former First Lady briefly. Kwa ulemu kwa General Secretary Peter Mukito. Ulemu kwa Vice President Central Region and Central Regional Governor. Ulemu kwa Bambo Saonda. Kwa watu mazwa kwa mkwani. Zoli ya kunai maoto kumene ujako. Kulilongwe kuja. Munanye nyandituri. DPP oye. Ine ndabwera kuno. Kyamba kuti ticheze. Paka nthala itali. Koma chachiwiri. Ndikulimbikiseni kuti pa 16 muzavote mwaunyinji aliyense muzavote mupite kumuzi kuja achikulire ka ovutika ka odwala nditu mwapasi mwatenge panjinga pauko polling station ndikufuna muntu aliyense avote. DPP oye! Chifukwa sifa kuti pakalenso second run tikabwereza atibera pakali pano akufuna kutibera akutanso sina tikuziziwa zimene akuchita zambiri shwakuza ansafuna ndiye afuna kuti atibere. Koma ndikupempha government kuti mulole Malawi asankhe munthu amene akumfuna. Ndiye palibe chifukwa kuti ngati anthu sakufuna uzikakamira ayi. No. Choncho ine ndabwera kuno ndavomera kubwera kuti ndime kachiwiri zifukwa ziwiri. 1, ndipulumutse dziko lino. DPP oye! Dziko lino lili pa vuto. Dziko lino lili pa chipsinjo. Lili pansi pa dothi. Laonongeka. Moni anzathu onse ku Mozambique, ku Tanzania, Zambia, Zimbabwe, akupita patsogolo. Koma ife tikupita pansi. Akafunsaje chifukwa cha COVID, chifukwa Ukraine. Koma Mike Monson munainso COVID, munainso Ukraine, munaithede cyclone Tedenso, koma anakonza ndipo zaikuona akwenda bwino. Choncho ine choyamba DPP oye! Kupulumutsa dziko lino. Chachiwiri kumanga Malawi watsopano. DPP oye! Ndikufuna ine kumanga Malawi okomera anthu onse. Ndifuna Malawi okomera anthu onse. Osati mtundu umodzi, dera limodzi, kapena mpingo umodzi ayi. Tonse ndi Malawi, dziko ndi la tonse. DPP oye! Komanso ndikufuna ndibwerese ufulu kuno ku Malawi. Ndibwerese ufulu ku Malawi. Ndinani na ine pa August
2018 it was, ku University of Lincoln, ndikupeleka my degree, nani na go to court. If Malawi is not careful, one day, evil will rule this country, and Malawi will be held hostage. Ndivyo kodi ngati sisamala siku lina Satana azabwera kuno Malawi, ndipo ife tizakhala akapolo. Ndivyo pakai pano tinu ukapolo wa umphawi, wanjala, wakusauka, opanda ndalama, komanso opanda ufulu. Munthu kana kila chilichonse timmanga uyu, chani timmanga uyu, tinkhapa uyu, tikita sechi nyumba yache, tikita izi ndizi. AI. Malawi is not the Malawi I want. Malawi constitution, ya ziko lino. I'm one of the people tinalema Malawi. Ndipo tinaika Malawi ufulu, akuti freedom of speech, ufulu yankhula, ufulu ya mademo, ufulu yenda, ufakita chichonse within the law. Koma zonse zataika sopano. Ine nifaa kuti ufulu ubwere. Finally, ndinkani ya development enani nakale kuti ndikupempha kwambiri kuti please nonse mukavote. Ine sifa kuti tikhandi vote yachiwiri ya chifukwa ziko lino kulibe ndalama zambiri, ndifa kuti pa 16 straight vote DPP victory. Ndipo sindifuna 50 plus 1 I. Yandifuna 90 plus 1. Baby boy. Machine. Waona machine. Atati machine. Chihana machine. Genius machine. Awina atati. 1. Atati be 1. Chihana be 1. Lay bebele. Aha. Ndeni mameno ndikuti mudeke ntima chipulumutso chikubwera, chizakhala chithandizo anthu achikulire, achinyamata, azimayi onse. Tizachita ma program kuti dziko lino litukuke komanso likhale losangalala nga nthawi imene adadi anali president. Anthu amadya katatu, anthu amavala zovala zabwino, anthu sali kumangidwa, anthu amankha chilichonse chimene akufuna, anthu amanditukwana ine kwa sina kuyankha nango chabwino ndi ufulu umene let them do what they want. Kwa zonse zasifika ndi pa 16 September tibwera ku Malawi wa Bingu, ku Malawi a Peter adadi. Ndibiwoye ndima amene nkutizima kwambiri tikupita kutali ambuye kudeseni musaiwale 16 September musaiwale ziko lonse ambuye kudeseni. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.